Dagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Barhay na daw mga tugang, Martes po ngunyan, petsa 16 sa bulan kan Abril 2024. Ini ang bareta alas 12 sin kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako po, si Russell Cortez. Ako man po si Mardelag, daing iba. Enot sa headlines sa tendera kulang mga bareta. Sa lado lokal, kaso kanay isip sa Kamalig Albay, tapos na sigon sa DA Bicol. Munisipyo kang Kamalig, Albay, pwede nag-aaral mag-apply para maging buffer zone. Dai natatapos na patrabaho ka nagkapirang ospital sa probinsya kan Albay, ipinaliwanag kan Albay Provincial Engineering Office. Sobra sa 32,000 na mga Bicolano tinamaan ng tuberculosis kan taon 2023. DOH Bicol nangapudan sa publiko na maglikay sa helang na pertosis o whooping cough. Sa lado nasyonal, mga pampublikong Bicolo na daim nagsabay sa Consolidation Camp PUV Modernization Program dadako po na poon sa Mayo 1. Media men makakalaom nin libre asin ligtas na komunidad sa irarom kan bagong Pilipinas sigon kay PBBM. Apat na Pinoy na lunad kang barko na hinarang o inulang kaniran, ligtas sigon sa DMW. Senador Hontiveros nangapodan sa PNP na bawion ang lisensya kan mga badil ni Kibuloy. Sa ibang nasyon, Biden siniguro na nakatutok manggiraray sa seguridad kan Israel. Baretang sports, venue kan opening ceremony kan Paris Olympics, pig-aadalan na ibalyo. Yan ang headlines kunyan sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Kinumpirmar kan Department of Agriculture Bicol na saro sa mga urig sa breeding site sa Barangay Kabangan, Kamalig Albay ang nagpositibo sa ISF matapos ang ginibong testing kay ni kan Marso 15, 2024. Itinaliwanag ni Lobela Guarin, tagapagdaram kan na ahensya na poon kan Marso 26, 2024 nakamarka na ang nasabing munisipyo sa red zone kung kaya tulos sindang nagkondukta nin depopulation sa mga urig na nasa laog kan 500-meter radius asin ang mga urig sa kataraning na barangay. Iyo ang pig test man alagad nagnegatibo ang resulta kay ni. Sinabi ni Gorin na daiman ninda madeterminaran ang rason kung ata nalaog kan ASF ang nasabing lugar sa ibong kan pigpapatob na maigpit na biosecurity. Sa kunya nagsurat na ang DA Bicol sa lokal na gobyerno kang Kamalig Albay na minaimpormar sa inda na pwede na girari na mag-apply ang munisipyo sa pagiging pink zone dahil sa lampas na sa 15 aldaw ang nairehistrong kaso alagad may kaipuan sindang ikomple na mga rekortitos. Katakod kini sa girari na nangapudan ang DA Bicol sa mga para atamanin urig na pakusugon ang mga biosecurity measures sa mga kulungan para maibitaran na tamaan nin siring na helang an urig sa riyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Kulang ang pondo kung kaya dai natatapos ang mga patrabaho kan nagkapirang ospital sa probinsya kan Albay. Inian inako ni Albay Provincial Engineer Dante Baclao sa DZGB News kung sain sa iyang ipinaliwanag na tapos na ang patrabaho kan Phase 1 kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital na may pondong 700 milyon pesos. Alagad nasa completion stage ang Phase 2 kaini asin nangangaipon in 500 milyon pesos para
para sa civil works kay bahan na ang patrabaho sa electrical, pagbakal ng generator set o water supply, asin ang pagbakal man kan mga kaipuhan na medical equipment. Sinabi ni Engineer Baclao na en kaso magkaigwanin pondo para digdi, posibleng sa laog din sarong taon, kaya nang tapuson ang ospital. Sigon kay Engineer Baclao, may mga options sindang pigko-konsiderar matapos ang patrabaho kan mga pasilidad asin ospital sa Albay. Kay bahan na ang paghalat na magkaigwanin local fund, may magtaonin asistensya hali sa gobyerno nasyonal o ahensya o ang mga pag-utang giraray. Sinabi ni Engineer Baclao na en kaso da itulos matapos ang mga patrabaho kaini, ang mga proyekto ang maikukonsiderar na white elephant asin daiman makapapakinabangan kan mga albayano. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Uminabot na sa 32,412 ang nairegistrong kaso ng tuberculosis sa Bicol Region kantaon 2023. Ini ang datos na ipigiras ni Dr. Janice Alcala Arellano kan Department of Health, Bicol Center for Health Development. Kung sa halis sa nasabing numero, pinakahalangkaw kaini ang mga individual halis sa probinsya kang Camarines Sur na sinundan kan Albay asin Catanduanes na may pinakababang kaso. Sigon kay Dr. Arellano, sa siring na sitwasyon, mas pigpapakusog ninda ang screening o pag-test sa mga personang nahilingan ng sintomas para man matawa ni magagani kong asistensya medikal. Sinabi ni Dr. Arellano na makakatabang ang itinaong AI-equipped mobile clinic kan Philippine for Social Progress o PSP sa Bicol o PBSP sa DOH Bicol para makaskas ang pagdeterminar kung si isa na persona ang posibleng may siring na helang dahilan tamis mong sa nasabing pasilidad. Iyo ang mabisita sa mga buro barangay sa riyon tanganing tawan ng libreng testing ang mga Bicolano. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Nangapodan ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa publiko na maging maingat asin magsunod sa mga estratehiya na pigre-rekomendar ninda para makalikay sa helang na pertussis o ang pigapod na whooping cough. Sigun kay DOH Undersecretary asin outgoing DOH Bicol Regional Director Dr. Nestor Santiago, makakatabang nin marhay ang paggamit in face mask kada bes mapasiring sa matatawong lugar asin ang pirming pag-ugas kan kamot. Pig-abisuhan man ni Dr. Santiago ang mga magurang na pabakunahan ang mga aki kontra sa mga vaccine preventable diseases, alagad kung may mga mahiling na sintomas, magpakonsulta tulo sa pinakaharaning ospital o health facilities para matauan ng mga magkakanigong medical na asistensya. Sa pinakaultimong datos kan ahensya, nakapagrehistro ang Bicol Region nin 21 kaso ng pertussis puon kan Enero 1 sa Abril 7, 2024. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Maabot sa sanggatos ng mga rock climbers halis sa manlain-lain na parte ka nasyon ang piglalauman na mag-abot sa munisipyo o kaya sa Banwaang Kambakakay para magpartisipar sa primerong Krag Rock Festival na pupunan sa aga Abril 17 asimado rarsagod sa Petsa 21 ngunya na Abril 2024 sa Barangay Mataas, Bakakay, Albay. Inampayag ni Bakakay Municipal Tourism Officer Richard Beher kung sa ina sa anom na walls nadiskubre na kansarong grupo na magiging venue kan aktibidad. Siniguro man ni Beher na nakanda na sinda sa sarong dakulang aktibidad sa Banuan sa pagsasabing makakapag-introduce rin ini sa mas dakol na turista, lokal asin foreign tourist na magbisita sa Sainda para magsakat sa mga rock formation digdi. Sinabi ni Beher na bago pa ang aktibidad, nagkaigwa na sindanin pagpaplano pun kang bulan in Marso asin ipinararoman sa training ang mga residentes digdi kung paano ang tamang pagmanihar sa mga turista para man masiguro ang sa indang kaligtasan. Katakot kay ni bigyan bitarahan man ni Beher ang publiko na magiling kan aktibidad dahil ang talibre asin bukas ini sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys.
Nasa 572 na mga ayam asin ikos ang nabakunahan kontra sa rabies kan Daraga Municipal Agricultural Services Office o MASO sa Barangay Busay asin Pandan ka nakalihis na aldaw. Sigun sa Daraga MASO, nasa 326 na hayop ang hali sa Barangay Busay asin 246 naman sa Barangay Pandan. Katuyuhan ka nasabing aktibidad na maibiteran ang kaso ng rabies sa Banwaan. Katakod kaini pig-enganyar ni Municipal Agriculturist Mel G. Matosinios. Ang mga Daragenyos na may atama na ikos asin ayam, napabakunahan ang mga ini para masiguro ang kaligtasan kan tawo, pati na ang mga hayop. Naka-schedule man ang anti-rabies vaccination sa Abril 18 sa Barangay Ibaugan asin Abril 19 naman sa Barangay Nabasan. Sa iba pang baretang lokal, sarong Memorandum of Agreement o MOA na ang pinirmahan sa pagulutan ng Legazpi City Police Station asin LKY Legazpi Grand Terminal Massage Therapist Albay Association, Barangay Bigaa, Puro, Binanuan East asin Binanuan West, Legazpi City para sa implementasyon kan Project Provide. O gustong sabihin, proactive response and outreach via information-driven engagement in crime prevention. Sigun sa Legazpi City Police Station, nakapalaman sa kasunduan ang paggamit kan mga existidong LED walls asin TVs na nakabugtak sa mga pampublikong lugar, tangani ipailing ang mga anti-criminality information asin educational materials para maimpormaran ang publiko kan mga dapat nagibuhon para makalikay sa manaylain na kriminalidad sa palibot. Tiwala ni Patura na sa siring na paagi, mababawasan ang mga biktima ng krimen asin mamamantinir ang pasiorden sa syudad. Padagos ang nairehistrong akomplishmento kan mga kapulisan sa rehiyon kontra sa mga ilegal na aktibidad sa rehiyon. Sa ipinaluwas na datos kan komandansya sa sarong aldaw na operasyon kan Abril 15, 2024, sobra sa 600,000 pesos na kantidad ng droga ang nakumpiskar hali sa 4 na operasyon na ikinasa na nagresulta sa pagkakadakop kan 4 na persona. Nasa 15 persona ang nadakop na may pigkakahampang na kaso. Saro digdi ang konsideradong most wanted person, asin 14 ang other wanted person. 4 ang nadakop na imbelto sa illegal gambling, asin sarong persona naman ang dahil sa loose firearm. Sigun kay Police Regional Office 5 Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, magpapadagos ang sa indang operasyon para mapanimbag ang mga personang nagigibo ng illegal para man mamantinir ang pasiorden sa bilog na rehiyon. Bagatugang primerong parte po yan, kasadyang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kani. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya.
Ang kaipuhan mo, arog gani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. New Predator Energy Drink, now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. SRP. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP ako
Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipisilan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Some energy drinks promise power, but are more like this. What you need is this. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Now sells for only 17 pesos. New Predator Energy Drink, now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. SRP. Sa detalles ng Bereta sa lado nasyonal, kinumpirmar kan Department of Migrant Workers o DMW na nasa ligtas na kamugtakan na 4 na Pinoy na lunad kan container ship na MSC Aris na dinakop kan Iran authorities. Sigon kay DMW Officer in Charge o OIC Hans Leo Kakdak, sigon sa pinakang ultimong impormasyon na naresibin ninda, gabos safe and sound ang mga dai pinangaranan na tripulante. Presente ning nakalunad sa MSC Aris na nakaangkla sa Port of Iran. Siniguro man ni Kakdak na naghagad sinda ni pagkakataon na makauro na nasabing Pinoy, maging ang mga kapamilya. Nagipag-ordinar naman ng DMW sa Department of Foreign Affairs o DFA, may diplomatikong pagigipag-ordinar naman sinda sa gobyerno kan Iran. Siniguro man ni Kakdak na warang nangyayaring harassment sa mga Pinoy, alagad ay pasinda nakakapagtao nin timeline kung arin ninda makakauron ang mga ini asino arin makauli sa Pilipinas. Makakalaom ang mga media men nin libre as in ligtas na komunidad sa irarom kan bagong Pilipinas. Inian ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasuhapon sa iyang pag-atender sa ika-50 anibersaryo kan Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP sa Manila Hotel. Sa iyang pagtaram, nangako ang Presidente na ididepensa kaini ang press freedom as in tatauanin hustisya sa irarom kan Presidential Task Force on Media Security ang mga journalist na nagadan mantang pigigibuan sa indang trabaho. Si PBBM ang primerong presidente na nag-atender sa FOCAP Forum sa laog din 9 na taon mantang ang sa iyang ama na si dating Presidente Ferdinand Marcos ang primerong presidente na nagpuon kaini 50 taon na ang nakaagi. Nanindogan ang presidente sa iyang papel bilang leader ka nasyon na idepensa ang freedom of the press as indai mangingenot para rauton ang mga media men kasabay ang pagtaonin doon na mas magiging importante ang national interest sa irarom kan mga critical na journalist kaysa sa press na daita tao magkontra sa gobyerno. Mientras tanto, sinabi kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na 24 na lugar ang posibleng mag-rehistro nin halangkaw na heat index kunya na Martes. Sigon sa PAGASA, ang Dagupan City, Pangasinan, iyo ang posibleng makamati nin heat index na 46 degrees Celsius, habang ang Apari, Cagayan, Abarlan, Palawan, Central Bicol State University of Agriculture o Sibisua Station sa Pili, Camarines Sur, Iloilo City, Iloilo Asin, Zamboanga City, posibleng mag-rehistro man nin heat index na 43 degrees Celsius. Mantang posibleng ma-rehistro man ang heat index na 42 degrees Celsius sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Station sa Pasay City, Lawag City, Ilocos Norte, Tuguegarao City, Cagayan, Isabela State University Station sa Itiague, Isabela,
Clark Airport Station sa Pampanga, Central Luzon State University, Station sa Muñoz, Nueva Ecija, Baler Aurora Radar sa Aurora Kasiguran, Aurora Sangli Point, Cavite, Ambulong, Tanawan, Batangas, Asin iba pa. Sigon sa Pag-asa, ang heat index iyoan sukulan kan temperatura na namamatianin sa rong tawo na ibaan sa aktual na temperatura kan paros. Nangapodan si Senador Risa Ontiveros kan Lunes sa Philippine National Police o PNP na bawion asin kanselaron ang lisensya kan mga badil ni Pastor Apollo Kibuloy na inapod na sarong pugante. Ginibo ni Ontiveros ang pahayag matapos maglakop online ang litrato asin video kan pigsasabing private army training with firearms. Kanakalihis na semana sinabi kan PNP sa sarong press conference na si Kibuloy nakapagrehistro ninday mababa sa 19 na badil anda pwedeng ikonsiderar na armed and dangerous dahil wara nin dating record nin pagpaparibok o record na pagtatrabaho sa mga pribadong armadong grupo. Tinawan doon man ni Hontiveros na dapat gibuhon kan PNP ang gabos na pagsisikap para madakop si Kibuloy, lalo na ta nakakahampang sa duwang warrant of arrest ang pamayo kan Kingdom of Jesus Christ. Mientras tanto, ipinahayag ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na initaas ang red alert sa Luzon Grid ngunya na Martes dahilan sa 19 mga planta ang buminagsak o nag-shutdown. Dua o kaya alas 2 hanggang alas 9 nin pagkahapon o kaya alas 4 nin hapon, ang alas 6 hanggang alas 9 nin pagkahapon ang red alert, mantang ang yellow alert ipinagtalaan na alauna hanggang alas 2 nin pagkahapon, alas 4 hanggang alas 6 nin hapon, asin alas 9 hanggang alas 11 nin banggi. Mientras na ibubugtak man sa yellow alert ang Visayas Grid ngunya na aldaw poon alas 2 sagod alas 4 nin pagkahapon, asin alas 6 hanggang alas 7 nin banggi. Posibleng mabago ang foreign policy sa oras na magsalida ng presidente ang Amerika. Sinabi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na dai maitatago na sa ngunyan ironclad ang suporta kan Amerika sa pamamayo ni US President Joe Biden sa Pilipinas. Alagad, posible ining mabago kung mailihir si dating US President Donald Trump. Kaya pag nagsalida nin gobyerno, siguradong mababago man ang polisiya. Alagad dai paaram kung si Isay. Tutubod ang presidente na napagkasunduan nindakan Amerika ang sobra pa sa politika. Inako man ni Presidente Marcos na pigsusubaybayan kan Pilipinas ang politika kan Amerika. Sa ibang nasyon, sa giraray na siniguro ni US President Joe Biden na dahil nagbabago ang sa indang pitututukan na atensyon na masiguro ang seguridad kan Israel. Sinabi kan US President na kaibanan pa sa indang pigbubusol ang pagkakaigwan ng ceasefire at nagpapalibre kan mga bihag kan Hamas. Pagkakonsiderar man ninda ang kaligtasan kan sa indang personahes asin partners na nasa riyon kaibanan ng Iraq. Pigadalan man ang Israel Israeli War Cabinet ang sa indang mga military plans para sa potensyal na pag-atake sa Iran. Sa sobra tulong oras na pagtiripon, desidido sinda na magbalos. Dahil man pigunambitan ka mga War Cabinet members kung naarin na plano ang pag-atake. Nangapudan man si US Secretary of State Antony Blinken sa Israel na ibitaran ang pag-atake sa Iran para dahil na maglalapa pa ang karibokan sa riyon. In kaso mangyari ni, malangkaw ang tensyon sa nasambit na lugar. Baretang Sports, pig-aadala ni French President Emmanuel Macron ang pagbalyo nin lugar kan opening ceremony kan Paris Olympics. Sinabi kaini na hale sa River Seine, posibleng gibuhon ini sa Stade de France o Stadium, araw kan ordinaryong ceremony. Pig-oobserberan kan otoridad ang lugar kung magkaigwanin problema sa seguridad sa laog kan stadium ini gigibuhon. Piglalooman man na sobra sa 10,000 na atleta ang mabiyahin nin 6 na kilometrong kato
tubigan kan Seine River, sakay kan 160 barges. Sa primerong plano, tinudgutan kan organizers ang nasa 600,000 na mga katawo na maghiling. Alagad, binawasan ini asin ginibusan ng 300,000 katawo. Daina, tatawan ang mga turista nin free access na makahiling sa seremonya, kundi magiging by invitations na sana ang tickets. Itinaas naman kan otoridad ang security alerts matapos ang patakot kan Islamic State Group sa Champions League quarterfinals football matches sa Paris, Madrid asin London. Pigsiguro naman ni Macron na may mga nakataltag sindang Plan B asin C in kasong maglala ang security threats. Sa satuyang bereta sa Siyensya at Teknolohiya, ANDI o ang Arizona State University Anthropomorphic Dynamically Instrumented Mannequin ang imbensyon o pigdisenyo para mabawasan ang mga heat-related injuries asin mga personang nagagadan. Ang ANDI magamit bilang epektibong personal protective equipment o PPE na nagtataon ng proteksyon bilang mga vest asin helmets asin kayang magtaon ng mga bagong estratehiya tanganing maibitaran ang heat stress. Kompleto ninin 100 sensors na kayang makasukol ng temperatura, sweat rate asin iba pang physiological parameters. Sa ngunyan, pigagamit ni kan mga researchers sa Arizona State University asin iba pang universidad sa bilog na kinaban. Istorya na iiba. Sarong cafe sa Sapporo, ang sinisante ang saro nindang waitress dahil sa nadakop ining naghahalo kan sa iyan dugo sa mga cocktail drinks. Sigun sa Monday G kon Cafe Daku, na para mientras nindang pigsaro ang negosyo. Kan madiskubre kan tagsadiri na saro sa popular na cocktail drinks sa indang menu na orikaku. Ang pighahaloan nin dugo kan sa indang waitress. Ipapasairarom sa sanitation ang bilog na cafe. Sa salidahan ang mga baso, asin utensils, asin itatapok ang gabos na alcoholic drinks na posibleng na-contaminate kan dugo. Naging pamoso ang Mondaiji Cafe sa Sosokino District sa Sapporo dahil sa all-you-can-drink promo ninda sa kantidad na 2,500 yen. Flashback. Abril 16, kan taon 1902 o 1902, kan magsuko si General Miguel Malvar kay General Franklin Bell sa Tanawan, Batangas. Ang pagsuko ni Malvar matapos na mapalibutan na kan tropang Amerikano an sa iyang lokasyon. Bakalis ang pagsuko ni Malvar, namuhay siya nin matuninong asin matrangkilo man na sinayumaan siya o sinayumaan niya man ang tangro sa iya na maging gobernador kan probinsya kan Batangas. Si General Malvar nagadan kan Oktubre 13, 1911 dahil sa ilang sa liver sa edad na 46 anyos. Sa sitwasyon po, kan Bulkan Mayon sa kunyan, wala ni na strong volcanic earthquake ang Bulkan Mayon, basado man sa bulletin na pigpaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa nakalis na 24 oras. Pera kayo ni nagkaigwaman nin 555 toneladang sulfur dioxide flux o emission. Padagos ang pig-abisuan man kang PHIVOLCS ang publiko na bawal ang paglaog sa 6 km Permanent Danger Zone o PDZ asin ang pagpapalayog ni anuman na klase ng aircraft aranis sa ngimot kan Bulkan Mayon na mantinidong nakabadlera sa alert level 1 ni status. Mga tugang niya na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta at tinipon sing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Kapagana po ka na kaibanan ito sa pagsurat ka mga bareta, Angel Mustasa, siringman si Jenny Matthew Valera. Laro technical, kasabay niya ito dyan si Ronald, ay si Chief Ramir Tanay. Pantang yaw man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ang kuya pong IT. Kapag po kami ng tropa ka Mega Force Patrol, kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Russell Cortez. Ako man po si Mardela Daingiba. Hello kay Rolly Alvarado. Good noon. Always watching from Pasay City. Siring man si Sir King Rinaldo. At sa kabos po nagkapagantabay sa tuya sa 729 kHz sa pitanga sa mga radyo. Thank you very much and God bless the Philippines.
Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse.